Ki, Ki. Udah tua. Kerjaannya ngopi, ngerokok, ngopi, ngerokok. Kan kalau kata bapak gua dulu, kalau orang ngerokok, tuanya jelek. Tuanya tuh. Mudanya gampang banget ngundang penyakit. Penyakit paru-paru, penyakit jantung, impotensi. Lu mau impoten? Oh, begini, Pra. Iya, bagaimana? Kalau gua ngerokok, itu tandanya gua sehat. Kok bisa begitu? Lah, coba kalau orang sakit. Iya ya, kalau orang sakit mah jangan kata ngerokok. Jeruk yang manis cik aja doyan. Oh. Cuma kadang-kadang gue bingung sama orang. Begitu gua nih misalnya nih ya, waktu gua sehat, boro-boro lo datang ke gua bawain jeruk. Padahal gua lagi doyan banget jeruk. Iya. Iya, giliran gua sakit, lo bawain jeruk. Ponakan bawain apel. Ini ketahuan udah sakit lagi doyan makan ya. Kadang-kadang emang dunia terbalik nih. Ada kadang-kadang kalau dibahas ya. Aduh. Ini kan rumah lu nih, Pra. Iya. Terus gua lihat di belakang ada pohon jamblang. Gede banget pohon jamblang gua biji. Emang kagak takut lu? Nah, zaman gini hari takut sama apaan? Pohon jamblang itu kalau berbuah. Gua demen, bukan gua takut. Tangga kadang-kadang gua bagiin. Emang yang ditakutin apaan? Cuman lu kagak paham, Pra. Jadi yang begini, Pra, Ah. yang namanya rumah, Rumah, bangunan, bangunan. itu kan di samping kita manusia kan ada makhluk lain yang diam di situ. Penunggunya maksud lu? Penunggunya. Ya terus hubungannya penunggu sama gua apa? Nah, emang lu kagak takut itu begitu? Digodain biasanya. Asal lu tahu aja ya. Bukannya sombong nih. Iya, itu yang namanya penunggu di sekitar sini. Iya. Itu takluk sama gua. Lah, pemilihan RT kemarin Hah? Di kalangan kaum lembut, gua disuruh jadi RT. Sama dia? Lah iya, ya gua kagak pantes kan. Tapi tetap aja, gua dianggap sebagai RT. Dia kalau mau godain orang, minta surat terkantor sama gua. Ngomong-ngomong, lu mah doyan ngerokok, doyan ngopi. Ngerokok ngopi dah, gua rebahan dulu ya. Badan gua lagi anu aja, ngerentek ini. Iya. Aduh. Lu mah badan lu tepok banget. Baru pas ngomong dikit banget udah rebahan. Lah, lu baru mau rebahan udah bangun aja, Bra. Japrak. Gua bukan Japrak. Ferguson. Ferguson. Lu ngapa? Ngapa lu? Lu ngapa sih, Pra? Gua bukan Japrak. Gua Ferguson. Penunggu pohon jamblang di belakang rumah. Ferguson. Lu ngapa masuk ke badan Japrak? Ah, jangan ngomong sembarangan. Itu termasuk perbuatan tidak menyenangkan. Bisa dituntut. Bukan gua masuk ke tubuh Japrak. Japrak yang masuk ke tubuh gua. Lah emang apa? Gua lagi rebahan enak-enak ditindihin. Mana badannya bau banget apek lagi. Kalau kamu bawa jengkol, tahak, bau banget pete. Lah gua kan biasa menghirup kasturi. Udah, kalau bisa lu keluarin Japrak dari tubuh gua. Caranya bagaimana? Caranya? Lu kan tahu manusia diciptakan sebagai makhluk yang paling sempurna. Masa tiba kayak begitu lu nanya sama gua? Kalau gua tahu, gua kagak minta tolong sama lu. Gua keluar aja sendiri. Udah baunya apek banget ini. Cepetan lah tolongin gua. Gimana ya? Nah, begini dah. Bagaimana? Bagaimana kalau gua sembur? Ah, lu sembur, lu mau sembur pakai apa? Ya biasanya mah nyembur pakai air putih. Mujuk lah. Air putih lagi, air putih lagi. Bosen, tahu nggak? Kalau kata anak milenial sekarang, jenuh. Yang lain dong. Jack Daniel misalnya. Ada Jack Daniel. Kenal? Itu Jack Daniel orang mana? Gua gak kenal. Oh iya, gua lupa. Kalau gua kan Ferguson, kenalnya Jack Daniel. Nah, kalau tampang lu mah paling anggur merah ya. Kalau kagak anggur merah, kelasnya oplosan. Yang begitu dia minum, cepat mati. Ah, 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 ah. Japra bikin kacau aja nih. Gua bacain ayat kursi ya. Bacain ayat kursi. Iya. Apa itu ayat kursi? Gua kagak kenal ayat kursi. Kalau emang lu pengen bacain gua novel aja ya. Novel. Iya, novel, bacain gua novel. Novel Baswedan. Itu gubernur rasa presiden, ha? Ferguson kenal. Dia orang terkenal di dunia, ha? 20 orang ternama yang membangun dunia, termasuk Anies Baswedan. Ha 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 ha. Eh, yang gua omongin itu novel Baswedan. Yang kasus sampai sekarang kagak selesai-selesai. Bukannya Anies Baswedan, dia mah cakep gubernur gua. Oh, maksudnya Novel Baswedan, bukan Anies Baswedan. Iya. Ah, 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 Ferguson Jin. Iya. Boleh salah. Waduh, orang mana ribet juga nih. Gua bacain ayat kursi ogah, gua sembur ogah. Hah, sekarang satu-satunya cara, gua geprak lu pakai daun kelor. Jangan digeplak daun kelor, Bang, sambit aja pakai kursi. Siapa tuh yang pakai teriak sambit pakai kursi? Oh, gua gak ada. Kalau mau disambit pakai kursi, mendingan gua pergi aja dah. Kalau sama kursi mah gua takut. Sekarang orangnya lagi pada gila berebut kursi. Kalau kursinya ntar nyambit gua terus nyangkut, gua ke bawah, bisa ada yang macam-macam sama gua. Ah, gua pergi aja dah. Kalau begitu mah, ah, enggak dah. Gua pergi dah. Ogah gua. Ogah disambit pakai kursi mah, ogah. Aduh, badan gua ngentek banget nih. Lalu ngapa ngeliatin gua begitu, Bro? Udah enakan. Lah, ya dari tadi mah ya enak, gua rebahan dikit, gua bangun ya segera, cuma badan gua ini pada ngerentek aja, ngapa ya? Pala juga ada ente kan sih. Ya udah, ngopi dah kali, minta main enak. Kopi kopi. Ngopi ya? Iya. Ngopi dah, kalau ngopi ngerokok dah ya. Iya, jangan lu mulu ngerokok ya, tuanya jelek, Bang.